Is mise Iain MacCoinnich, tha mi a' fuireach 's ag obair ann an Èideann. 'S e Nana a chòrd rium, 's e Air Mòid a' Chuadail le Ruairidh MacThòmais. Cha robh mi mòran ag èisteachd ri bàrdachd a bharrachd air òrain nuair a bha mi a' fàs suas. 'S e rud a th' ann a tha mi a' tighinn thuige barrachd a-nis. Is caomh leam an amannan àite ann an òran no ann am bàrdachd, gu bheil àiteachan a dh'aithnicheas tu. Tha mi a' smaoineachadh gur e sin rudan a tha iad ag ràdh a-steach. Gu math tric tòrr òrain country and western, Bobby McGee, leis a tha mi an amannan àiteachan agus tha thu gan cur sìos nad cheann ann am math. Mar a tha e a' bhaile againn, tha an amann air a h-uile cronc. So, nach eil daoine mòran a' cleachdadh an-diugh, mura h-eil iad a' dol gu mùideach, ach nuair a tha daoine a' dol gu mùideach, dh'fheumadh iad fios a bhith aca sìos gu can an-dràsta cairteal mìle. Càit am faca tu an caora agam? Cò bha mi a' lorg oirre? Tha mi a-nis a' coimhead barrachd a-steach do bhàrdachd Ruairidh MacThòmais, mar as motha a choimheadas tu a-steach do rud, tha thu ag iarraidh barrachd dheth. Tha mise à Baile Cheòis, Loch Èireasort, an Eilean Leòdhais, agus 's ann às a' bhaile sin a thàinig m' athair, Ruairidh MacThòmais. Mòid a' Chuadail, tha mi eòlach air a sin. Bhithinn fhìn a' trusadh a-muigh a' mhòideach nuair a bha mi cuideachd m' athair air a' chroit. Tha an anns a' mo dheidhinn gìobairean a bhith a' fàgail am baile againn, Baile Cheòis, agus dol a dh'obair ann an ceann deas Ameireagaidh, far an robh feum air gìobairean, bha am pampas a' fosgladh an-àirde an uair sin airson gnìomhachas caoraich. Chan e fuadach a bh' ann idir, bha, saoilidh mise gu bheil e mar a tha dol chun na rigs, eil fhios agad, bha contract aca, gu lagad, 's dòcha dà bhliadhna, tha mi a' smaoineachadh, agus gheibheadh iad pàigheadh glè mhath 's a bha iad ann, 's bha sin a' pàigheadh airson an turas a-null 's air ais, agus nan toireadh iad cù leotha, gheibheadh iad beagan airgid airson sin. 'S tha mi cinnteach gum biodh iad a' cur airgead air ais cuideachd. Feumaidh gun bhuaithe cuideigin, eil fhios agad, gun robh na sgilean aca, eil fhios agad, obair chruaidh, bhiodh iad a-muigh anns an estancia, 's dòcha na h-uile, 's dòcha dìreach leotha fhèin, no 's dòcha dithis aca, airson mìosan. Tha mi cinnteach gun robh e ceart, rud a bha e ag ràdh, eil fhios agad, fàgail, gìobairean a' fàgail a' bhaile, às dèidh dhaibh a bhith air ais, às dèidh dhaibh a dhol gu cùl a' bhaile, bha iad air ais air a' phampas. Agus bha iad an uair sin, bha an ìomhaigh dhen ceann deas Ameireagaidh, Patagonia, a' tighinn air ais. Air Mòid a' Chuadail le Ruairidh MacThòmais. Ann am meadhan-latha thog thu ort gu Mòid a' Chuadail. B' aon-choltach ris a' phampas i. Ach bha do chaora air do thàil, bha thu còmhla ris sa chainnt Spàinnich. A' dol seachad air Loch Cheòis, chunna thu caoran a' fàs air eilean. 'S gun craobh air fàire ach i, is chuimhnich thu air coilltean Chile, air Punta Arenas, is Santiago, is boireannaich fo còmhdach a' mhantilla, is fìon, is measan, is soitheach a' fàgail cidhe Valparaiso. Son lethbhreac dhen dàn-sa ann am Beurla agus Gàidhlig, rachaibh gu www.bbc.co.uk/alba.